Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Сыда мыр? Мыр унагъо. Мыр сэ сиунагъу. Сэ сиунагъо ины. Хэта мыр? Мыр синан. Синанэ дахэ. Хэта мыр? Мыр ситат. Ситатэ лъагэ. Хэта мыр? Мыр синэнэжъ. Синэнэжъ дахэ. Хэта мыр? Мыр ситэтэжъ. Ситэтэжъ хъупхъэ. Хэта мыр? Мыр сшы. Сшы ины. Хэта мыр? Мыр сшыпхъу. Сшыпхъу цӏыкӏу. Хэта мыр? Мыр сэ сшы. Сшы ыцӏэр Блан. Сшы цӏыкӏу дахэ. Хэта мыр? Мыр сэ сшыпхъу. Сшыпхъу ыцӏэр Данэ. Сшыпхъу цӏыкӏу дахэ. Сэ сшы ыцӏэр Блан. Сыда о пшы ыцӏэр? Сэ сшы ыцӏэр Дин. Сыд фэда пшы? Сшы ӏушы, чаны. Сэ сшыпхъу ыцӏэр Данэ. Сыда о пшыпхъу ыцӏэр? Сэ сшыпхъу ыцӏэр Симэ. Сыд фэда пшыпхъу? Сшыпхъу нэутх ӏазэ. Хэта мыр? Мыр пшъашъэ. Хэта мыр? Мыр кӏалэ. Хэта мыр? Мыр пшъэшъэжъый. Хэта мыр? Мыр шъэожъый. Хэта мыр? Мыр пшъэшъэ цӏыкӏу. Хэта мыр? Мыр кӏэлэ цӏыкӏу. Сэ ситатэ ыцӏэр Пэрыт. О уитатэ сыда ыцӏэр? Сэ ситатэ ыцӏэр Аслъан. Сэ ситатэ ныбжьыкӏ. О уитатэ сыд фэда? Сэри ситатэ ныбжьыкӏ. Сэ ситэтэжъ ыцӏэр Аслъан. Сэ ситэтэжъ ыцӏэр Мурат. Сэ ситэтэжъ хэкӏотагъ. О уитэтэжъ сыд фэда? Сэри ситэтэжъ хэкӏотагъ. Мыр сэ синан. Синанэ ыцӏэр Гупсэ. Сэ синанэ ныбжьыкӏ. Сэ синанэ дахэ. Дэгъу. Дэ-гъу. Дэгъу. Къыкӏатх. Къы-кӏатх. Къыкӏатх. Угощ. У-гощ. Угощ.